Benvenuti a tutti nel video della Big Family Ciao a tutti i big amici e benvenuti nel nuovo video della Big Family Allora ragazzi Big amici, non sapete che ora è notte? No, non è notte, sono le 6 Sì, sono le 6 del mattino No, della sera, non del mattino Sì, del mattino Della sera Allora ragazzi, siamo fuori Siamo fuori, lo dico io E siamo venuti a fare un gioretto No, lo dico io, lo dico io Siamo fuori, siamo Poi ci siamo andati A Fidenza Village Siamo andati A Fidenza Village Siamo, amore Siamo Poi Allora Allora Abbiamo Guardate che bello mamma mia Che bello I dobbidini a te ne hanno già messo Eh Serena? Mamma Mamma Allora Serena si vergogna perché c'è un po' di gente E a quanto vedo si vergogna un po' a parlare Si stanca Vieni amore mio Ma tu mica tanto Tu mica tanto Ti vergogni Sì ma io non ho le cose Sì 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 Le luci di Natale Così vi faccio un po' vedere Guardate che bello Wow Stupendo Un malbero parlante Guardate già tutte le luci Aspetta aspetta ragazzi Spengo una lucina Non c'è più Guarda la fontana Vieni Giulia No vieni qui Vieni qui che è pericoloso Guarda che bella Sono le scimmiette che Le scimmiette che sputtano l'acqua Ho sentito qua Dai Guarda che bella Vieni Giulia Non mi pare detto mamma No non si può Sei matta Dai vieni Vieni Giulia Guarda che bello ragazzi Sembra Qua la parte sembra un castello Poi di giorno c'è Il coso tutto rosa I amici I amici Guardate la mamma Cosa mi ha lucratto La borraccia nuova La borraccia nuova Perché Gli si erano rotte tutte Quelle che aveva Giulia Perché Quando io ero piccolina La mamma Aveva fatto Che io Fate godere E la mordevo E poi Se no E io E' vero Guardate Serena No dai Guarda che ti fai male E' pericoloso Figo Poi anche lì Vieni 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 È una figata Pazzesca Dicami Guardate che belli Tutti i cosi Non sapete Che io mette Stavo camminando Una fila Dell'albero Ti ho dato Pum Fatto male Mi sono fatta male Qua E mi è venuta a battere Contro questi Che pungono Mi sono fatto anche male Guardate che bello Lì Anche questo Tengo una lucina Vieni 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 Giulia No le nostre Perchè Perché vi potete Cominare Ok Siamo in alipocca Non chiedetemi Perché vi ho No Non chiedetemi Perché vi ho Fatto vedere Una rosa Però mi piaceva E quindi ve l'ho Fatta vedere Guardate che bello Ma è un castello Praticamente No Togli praticamente È un castello Lo sapete Che la mamma Aveva Faluna Che Io Molevo Quetta Sì L'ho già detta Amore Lo sanno già loro Loro impazzisce Per i cagnolini Infatti ogni volta Che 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 li vede Fa E poi Tipo urla Una specie di urlo Vero Guardate che non ti vedono Eh Non ti vedono Come fa Hai fatto vedere Come fa Lorenzo Ah Appunto Allora Appunto Non ti vedono Fa Hai il telefono in mano Ah Ok Vabbè No io ho fatto Ah La mamma Mi ha detto Di riprendere noi Ovvero le cose più carine Dicomi qui Eh certo Se fai vedere Le cose più carine Tipo la mamma Tipo mamma Giordia No Serena E Serena E Giulia E Stiamo qui Facendo un bel giretto Un po' fresco La mamma non sa cosa dire Voglio andare a letto E quindi si provviva Voglio vedere latte Voglio latte Al ci dietro Quante cose Vuoi fare Voglio mangiare Come vuoi andare Ci al letto Ma io sinceramente no Voglio mangiare Ah sì Un po' di fame Un po' di fame E venuta È vero A dire la verità Prima Guarda chi c'è Guarda Prima Adesso un po' di fame Ma prima Non stavo tanto bene È vero Ma non stava bene Perché Alessio Non so se era proprio Del profumo E ma secondo me Sì Si è messo troppo Si è messo troppo Giulia vieni qua però Vieni qua Giulia Si era messo troppo profumo E quindi poi la mamma Ti poi gli veniva da vomitare No Mi veniva da svinire Mi veniva da Mi girava la testa Mi veniva da svinire No Quando faccio Quando faccio così Mi veniva da svinire Sembra che mi sia congelato Il mento Quando faccio così Che ti metti Il doppio vento No così E mi girava la manina Mamma Non vedi che mi vengono Tutte le rughe Non ho le rughe Eh È come se mi sia congelato Il mento All'interno Mamma Poi c'è un certo punto Che Lei in alto Tipo Però è un po' più avanti Che in alto Nel cielo C'è Ci sono tutti Palloncini Una specie di palloncini Tutta fuzza No Non è fuzza È profumo Puoi vedere questa faccione qua Ecco mi faccio vedere Allora ti piacciono Sono bellissimi Faccio vedere anche l'altra Mamma mia che mento lungo Sembra il conte dracula È vero Sembra il conte dracula Che il mento Sembra il conte dracula Perché il mento è tipo Io Io? No Quella stava Papà Stefano sa tutto Niente Visto che c'è una tartame Mangiamo un po' di cracker La mamma si porta sempre da mangiare Non c'è mai una volta che non si porta da mangiare È vero Se non si porta da mangiare è perché ha dimenticato la borsa a casa È vero Vieni Giulia Vieni dai la manina mamma Quando hai i bimbi piccoli L'unico rimedio Vieni Giulia È il cibo Portarsi da mangiare E dietro da mangiare E dietro da bere Perché se no È la fine Sembra Rudolf Ho tutto il naso rosso Sei chiaro Non è che bello Sembra di essere Sì Rudolf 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 Dica chi è Sì Perché faccio questo colore La renna quella con il naso rosso Non è una renna? Sì È l'arena di Babbo Natale Però che bello Siamo già in In area natalizia qui ragazzi Ma io l'ho sentata sempre Per natalizia Da quando è iniziato novembre Non è mica iniziato di sempre Vieni Giulia Io non l'ho visto fare la credito Ok E solo Io porto Io porto la roba da mangiare Per Giulia e Lorenzo E il serenaio La roba sempre fatta Ho i biscotti E il cracker E le merende Tutto Io mi sono mangiata due biscotti Perché sei la portata ai biscotti I cagli Ah li hai mangiati? I cagli mamma Sì due pezzi di biscotti Ah che bella luce Ah che dolce Vieni amore E niente Ci vediamo dopo Per l'entrata Per l'entrata Per l'entrata Che figata Adesso vi faccio vedere un po' Anche perché Sino vi stuferete di continuare A vedere la mia faccia E vi faccio vedere la mamma Giù No Aspetta No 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 Vabbè comunque vi facciamo vedere Che è la nostra passeggiata E' vero Oggi passeggerete con noi Vi portiamo con noi Ma anche tu sembri Rudolf Virtualmente Ma anche tu sembri Rudolf Eh sì C'è un po' di I freddiari Alla te Che figata Che bello Che bello Giulia che c'è? E' un po' di E' un po' di E' un po' di Amore devi camminare E' un po' di Vieni qua Dai la manina La mamma Dai che adesso abbiamo Un po' di Vieni qua Guardi che bella mamma Giù Belli Bella Bella Sei Sei bellissima Sei bellissima Rodolfo Guardate Un'altra ranna Un'altra ranna E' un'altra ranna lì Non so se la vedete E' un'altra ranna qui Sei ranna Che carina Sei o cinque ranna Ci sarei salita su Anche io Adesso non so se vedrete bene Vedrete buio Vedrete Qua siamo Sì Vieni Però qua vicino ci sono Altri negozi Con ciò Anche se io papà Stetano E Serena L'avremmo già fatto E il resto degli altri No Perché erano venuti Sì E' vero E volevo andare da ACNM HM Voi come lo chiamate ACNM O HM Tu come lo chiami ACNM O Io la chiamo HM HM Io lo dico HM Sì No ACNM Voi come lo chiamate ACNM Oppure HM Cioè Giulia che continua a fermarsi Perché non ha voglia di camminare Io la tengo un po' in braccio Però dopo un po' è pesante Io la metto giù perché se no non riesco Niente dai Continua a fare E niente facciamo l'ultimo giro Negli ultimi negozi E poi torniamo in macchina Oh dai adesso la mamma ti prende Adesso andiamo in macchina Niente ragazzi Noi vi salutiamo Finiamo di fare questa passeggiata Perché se no Vi abbiamo fatto vedere già troppo Se no poi vi stufate E niente E noi Vabbè Vi salutiamo qua O vi salutiamo a casa Salutiamo qua dai Vi salutiamo qua Va bene Noi vi salutiamo Se il video vi è piaciuto Mi raccomando Spolliciate Iscrivetevi al canale Per chi non si è iscritto Attivate la campanellina Per non perdervi nessuna nostra avventura E disavventura E commentate Condividete A me mi fanno male le gambe Vi oggi che ti fanno male le gambe Vi oggi che ti fanno male le gambe Allora seguitici su social Instagram e TikTok E noi ci vediamo Che bello Un cannellone È bello E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Della Big Family Ciao big amici Comunque ancora Non hanno preso niente Loro eh Ciao a domani Ciao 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 Ciao